Jahannamor bútottu hára ana forillé agoi. Fuar lara lara jahannamot zar basi basi ere. Fuare ze ze modot goijjé fonná goríbar somot. E manúic beggúnore dahái aní Allar muúntu tiyá gorí dahái dibo, Allah, iba, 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 iba. Ettór maze Allah hoibo de, "Ó banda, tuáñrar gunar sababe tuáñra jahannamot giyói. Kintu fua iba e suwari gorór dara tuáñrare jahannamottú neelai anní." اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و مربیان عظام و دیگر جوانان اسلام، ar bái o dost ar buzurg ar fordanocin ma ar boino, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah Rabbul Alamine nobire gucthí loiyó no fata, ostro loiyó no fata, tiañ foicá loiyó no fata, fataiye né? Ze? Bái o dost ar buzurg, sharrul qurunore khairul qurun banaibálla, bura zomanare bála zomana banaibálla. Allaye nobire tiañ yó no de, ostro yó no de, gucthí yó no de. Nobire Allah Rabbul Alamine bura zomanare bála zomana banaibálla ze ostro wá diye, ze tiañr gaththí wá diye, ze gucthí diye, e gucthí hoilé ho, ostro hoilé ho, tiañ hoilé ho, suna hoilé ho, tamam duniyar don doulot hoilé ho, beggúnor kúlasa uggwá jinis diye de, ibar nam óiye de Kuran. Ibar nam ki ze? اتر کر حریٰ سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam Kuran nazil óibar agottú Jabole Nur buli hoi, Baitullar era hottú ya e kuna loiyóre korib korib 3 mail, 2.5 mail foijjonto dure zaiyóre, uggwá Jabole Nur buli hoi far asé, e Jabole Nuror maze uggwá gara asé, e gara ibar nam Gare Hera. Ibar nam ki ze? Gare Herar maze Muhammod sallallahu alaihi wasallam etekaf goitto de, khiluwot ektiyar goitto de, e khiluwot nosi óile, ere Allah Rabbul Alamine Muhammod sallallahu alaihi wasallamore nobi banai Mokkar zominot fathaibar cómot, Gare Herattú nobi aibar cómot ostro loi aiccé né? No mato ká? Tiañ loi aiccé né? Suna loi? Hira loi? Yabar gaththí loi? WY? Siyan dana? Aiccé né? Mato na ze. Ki loi aiccé de? Mato na ze. Sobse pohle Gare Herar maze nobir uore nazil óiye de iba ki? Kuran né naki ostro? Allah hoiye de, Jibril aláihis salame aiyóre, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Sobse pohle duniyar maze Kuran Corifor ayat nazil óiye de, añí fujji de dur. Tóile Allah Rabbul Alamine bái o dost ar buzurg, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore sharrul qurunore khairul qurun banaibálla, bura zomanare bála zomana banaibálla ze ostro wá diye, e ostro ibar nam ki? Mato na ze. E Kuran loi bái o dost ar buzurg, Muhammod sallallahu alaihi wasallame Mokkar maze 13 bosór, Mokkattú hijrot gorí Modina zai 10 bosór, 10 bosór de 13 bosóre, 23 bosór mehénnot gorónor fore, bái o dost ar buzurg, Allah ze golloi fusíl de manúic ólore Allah fuzoriya banaiye né? Mato na ze. Bura zomanare bála zomana banaiye né? Bura zomanare bála zomana banaiye de ki loi? Mato na ze. Ki loi? Kuran loi. Bála zomana banaiye de Kuran loi, bolke bála zomana no. Bái o dost ar buzurg, ze insan napak, ze insan hósis, ze insan sur, ze insan dahait, ze insan zenakur, ze insan corabkur, zuakur, eilla zuakur, corabkur, nicakur, zenakur, waffa sur, mira sur, dahait sur, no buzí falla de, eilla hóraf hóraf manúic ólore, bái o dost ar buzurg, gom manúic banaiye de nobiye ki loi? Mato na ze. For example, bái o dost ar buzurg, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, iba napak Umor ne pak Umor? Iman anibar age napak Umor ne pak Umor? Hóraf manúic ne gom manúic? Hoddúr hóraf manúic? Hatta ke dháraiyá toluwar hañdót loi nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore háitto neille de Umor ibá gom manúic né hóraf? Hé? Éilla hóraf Umor. Bái, o dustó buzurgó, zettót maze Kuran fúni nobir dorbarot de musolman óiye, musolman ónor fore Kuranore zettót maze Umore bukot zai loiye, kiyót zai loiye? Bukot zai loiye, Kuranore laihaye amol, nizor zibonor time table banai loiye. Edilloti Umor nafak boinne né fak boinne? Ijjot ola boinne né beizzot ola boinne? Hé? Bái, o dustó buzurgó, so. Adi añárar kemp ólor maze añárare maincé dhora né? Mato na. Dhora né? Ijjot goré né? No mato ká? Goré né? Maincór hotá bad do, añár bou bái do añáre no dhora. Hone do no dhora? Dhora né? Dhoraito buli añár bou añár loi tutai matito né, tutai matito? Yá kempor maze bou ainde zamai ain loi tutai mate né, tutai mate? No dhora de né? Añárare, añárar istiri óiye no dhora. Istiri óile buzó to? No buzó? Añárare, añárar hone do no dhora. Bibiye no dhorar, istiriye no dhorar. Kintu Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu ibáre tamam duniyar e zomanar insán ókkole dhoraiye né no dhora? Insán no, Buhári Córifor rewayot. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu rasta bái añçi zadde óile, ze rasta bái Umor añçer, e rasta yián bái oçá ottú cóitan aiyér de óile, ki aiyér de óile? Cóitan aiyér de óile, Hozorot Umorore dekíyore cóitan dhak façi. Ki façi? Dhak façi óile no buzó bálla? No buzó? Ki façi? Rastattú lami, sentar tentar felai, uddá uddá ói, dein bái, fúñçe fúñçe, ene lungi átot loi dúre de. Eilla gorí uddá uddá óiyore, dhak façi, gúriyore fakkai, ítar ofisot gele, ítar ofisor maze cóitan óilde raza, ítar lamar montiri, MP ókkol, chairman ókkol, ere nai né ofisot, ítara e cóitannare fúñçe fúñçe uddá uddá dekíyore, ítar montiri ókkole, militari ókkole, tattú fusár lode, one uggúa añárar raza óiba de, one keénilla uddá uddá dúri muri gamer óse. Iín to añárar beizzoti. Eén hoilé, cóitanna bóle hoó de, beizzot maro de, forane deikkó de yián cúkuriya adai goró goi. Forane deikkó de yián? Kiyólla, añí ze rasta bái aiyír, e rasta yián bái muúntu hon foijjíl? Mato. Hon foijjíl? Hozorot Umor foijjíl. E Umore kusuare añáre mari felaitó de. Tóile bái o dustó buzurgó, Hozorot Umorore cóitane dhoraiye né? Mato na de. Hozorot Umorottú suk sairgúa de cóitane dhoraiye de né? Át añcthuwán de dhoraiye de né? Théng nouwán de dhoraiye de né? Áte thénge añárattú oñl hoó? 10. Ó, e bosór 10. Añára na buzó, áte thénge oñl hoó? Hozorot Umorottú 30 né? Ki loi dhoraiye de? Há? Hozorot Umore nizor Kuranore laihaye amol, nizor zindigir time table banai loiye. Hozorot Umorore duniyaye dhoraite dhoraite cóitane yó dhoraiya. One? One? Bái, o duniyai no. Tará de bái, o dustó buzurgó, ze sahaba keramor Rosulor uore iman ainné, e sahaba ókkolore Allah Rabbul Alamine ayat nazil gorí ki hoi dibo? Radiyallahu anhum wa radu an. Allah tará Allah razi ói giyé goi, tará yó bóle Allah Allah razi ói giyé goi. Keén? Izzot beci faiye né hom faiye? Ei no. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Me'raj Corif gil de re, Hozorot Jibril alaihissalatu wassalamore loi jonnot jahannam berat de re, jonnotor maze ekkán beci alok bilding, noyi modelor, eilla cúndor bilding ar dahá no za. Jibril alaihissalamottu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ei noyi modelor jonnotor bilding ekkán dekí, Jibrilottú fusár lodde, "Ó ba Jibril, ei noyi modelor bilding yián hár?" Jibrile hoódde, "Ó bái Muhammod sallallahu alaihi wasallam, iín onor ummotor bútottu, onor sáhaba ólor bútottu uggúa Umor asé de wá, ei Naima hotelor bilding yián onor sáhaba Umoror bilding, alhamdulillah." Har bilding? Matá no de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jonnot no berai duniyait aái baade Umorore dahái hoódde, "Ó Umor, añí jonnot jahannam sair gorí diyé, Naima hotelor ekkán bilding dekíyore." Jibril, "Tui yián har bilding fusár loiyí re?" Jibrile, "Bilding yián onor bilding" buli hoiyé. E bilding yiánor maze añí goli saito sailam, kintu ó Umor, one ekka beci gairot ola de, guccá ola de tolla. Tuáñr bildingor maze añáttu golite dhor lagiyé de, goli no sai de, ar noile añáttu bilding yiánot goli saito mone accíl. E hoiyamottor Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu sókor faní eri di hañdiyore Rosulore hoódde, "بأبي أنت وأمي، أعليك أغار يا رسول الله." Rawahul Bukhari. Hozrot Umore hoódde, "Ya Rosulallah, añár maa baf duniyar onor uore kurban ói zagói. Ar duniyar manúic beggún loi gairot deháiliyo, onor loi gairot deháiyum niki? One zodi añár bildingot goli saita buli añár izzot na baitto de, kúci lagto de. One goli kene no saila, goli kene no saila?" Keén hoó bái? Ze Umore bái huzur saheb, duniyait táite loti jonnotor bildingor giros bone de. Ki loinne de hoi faróni? Sáhaba keram ókkole Kuranore mum diye, Kuranore time table banaiyore zibon goijje. Sáhaba ókkole izzot faiye ne beizzot óiye? Hé? Inire Allar buzurg ókkole hoó de, امت مرحوم کا در درد کرا پر عمل، شوکت ان کی ساری دنیا میں رہی ضرب المثل۔ چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوا۔ Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot zetodin foijjonto Kuranore mum diyore zindigi goijje, etodin foijjonto musolmanor izzot, corman duniyar maze sega fum boni accíl. Zorbul masal kamana sega fum. Musolman hoile kafer ókkol tottora haife. Musolmane dhorai, musolmanore beiman ókkole dhoraiye. Zetó چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ۔ Ahér zobanar musolman Kuranore fissá felai di, meyot de Chelsea, Liverpool, Sabba, player ókkolore bukot loiye, video TV re bukot loiye, mobile ore bukot loiye, duniyare mum diye, edillati دین بھی رسوا کیا اور آپ بھی رسوا۔ Musolmanor dormo yó borbad giyé goi, nize musolman ókkole zikka ra ikka maincé ze fela. Thík né bethík? Há? Ehón tolla bái o dustó buzurgó. Só, onora baicca gori hoi. Hono insa gorar modde no. Duniyar physics, chemistry, dadu beda, ruba beda, ziwa beda, boga beda. Héilla memada, tanca, angile, foriyore, PhD degree lor, nuclear PhD degree lor, MBBS degree lor, LLB degree lor, MA degree lor, BA degree lor, BSc qualified degree lor, no buzí farla de, ruru BSc degree lor, ene ene bout degree ókkol lor. Bái o dustó buzurgó, Allah Rabbul Alamine Kuranot, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hádis corifot, duniyar degree zeto lobi lo, degree loi baade duniyar maze izzot ola boni faribi, ói nobiye hoiye né? Matá no de. Hoiye né? Bái o dustó buzurgó, inor sáte izzotor taalluk nai, inor sáte cormanor taalluk nai. Kintu bái o dustó buzurgó, ze Allar bonda Allar bondi óle Kuranore bukot loibo, ze Allar bonda Allar bondi óle Kuranore time table banaibo, manúic íba duniyar maze izzot ola né naki beizzot ola? Ken hoó ze? Izzot ola ne beizzot ola? Ín duniyar maze onare daháilam, Umoror wakiya loi baiththá gorí, somo baiththá daháilam, mone dórir. Yar fore ebbe dur buzá ya. Bái o dustó buzurgó, Rosule formaiye, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." سب سے بہتر آدمی یہ نہیں کہ وہ سیکھ کر قرآن کو سکھلائے جو۔ Rosule formadde, bekkúnor bútore bála manúic íba, zibá Kuran fori ar zonore cíka, íba ki manúic? Ki manúic? Bái o dustó, añára e gura gura fuaindóre duk gorí babe, dine din bad densá gorí, volunteer giri gorí, iskulor maze sóri gorí, 8000, 7000, 5000 sóri gorí, tiya badi in loi. Bái o dustó buzurgó, mon mozin hána no hái, mon mozin hoor no findi, ze fuaindóre añára, bái o dustó buzurgó, Kuran foraiyóre háfez banar, moloi banar, in loi, bái o dustó buzurgó, hailla bena kiyamotor maçot mari gele ma babe, bái ende zetará duk gorí fonná forar, ítarar somman faibo né? Mató na ze. Faibo né? Faibo né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis ot formaiye, "من قرأ القرآن وعمل بما فيه." Ze Kuran fori Kuran mutabek amol goribo, eilla manúic íbare ألبس والداه تاجا يوم القيامة. Eilla manúic íbare Allah, eilla Kuran fori Kuran mutabek amol goijjé de íbar ma bafore kiyamotor maçot mari gele uggwá cúnar taj findaibo. Ze taj suar for uggwá beilore, ya beil asé de, ya 9 koti 30 lokko mail uoror beil, 9 koti 30 lokko mail uoror beile duniyare for beci goijjé na hom goijjé? For example, hono manúic óile for ze mahal mahal no, beillanore tani ani hono rumor kunor maze félai dile, rum íbare beliya ane, ya duniyare for goijjé de, ya tuáre beci for óibo na hom for óibo? Mató na. Modde muttasil okkol mil musakkal dile to furaibo na. Bout beci for óibo na hom for óibo? Rosule formadde, beilore rumot golaile zeddur for, háfez sábor ma bafore ze taj findaibo, taj íbar for, beilore rumot golaile for de, yattu bare beci for óibo. Alhamdulillah. Fuain inore fonná foraile dam asé naki laf asé naki gunari asé? Allah, Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi. هذا حديث موزون, fúni fariba. Añí hone hoiyé yían dóri dir, hon kitabot hoiyé yían dóri dir. Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi, Al-Ibqa hoiyé kitab asé de íba maze leké de. Bái o dustó buzurgó, yara fuaindóre háfez banai diya, moktabor maze Kuran forai diya fuain inore, kiyamotor maçot maze gele, Allah Rabbul Alamin, Porwardigar Alome, fuare hoibo de, fua, tui Kuranore hefzo gorí tor sinar tole rakí, ar Kuranore tui zinda raikké de tolla, Kuranore mitai de no de tolla, tuáñra háfez ól no óti buli, duniyaittú añár Kuran miti zaito goi, Kuran azi zaito goi, Kuran maincé forai felaito, tuáñra háfez óle sinar maze Kuran lonor dara, tuáñrar hefzor dara Kuran duniyar maze baki raikké de, yíanor harone, e háfez fua, añí tor zibonor guná maf gorí di félaiyi, tui jonnotot zagói, alhamdulillah. Añí tor guná ki di félaiyi? Hore zagói? No mate? E hoile fua bole jonnotot no zai. Hát dóri di bole, engori te aibo. No zaibo jonnotot. Ettunor maze Allah hoibo de, e fua ikká, e háfez sáb ikká, tui en ken fabdar? Añí Allaye tore order goijjí de jonnotot zaibálla, no zaiyóre tui kiyá goijjós? E hoile mottor bela háfez sábe hoibo de, sókor faní eri diye, hañdiyóre háfez sábe Allare hoibo de, "Ó Allah, ó Allah, añí tor order loi mani de no, toi tui jonnotot no zor ká?" E hoile háfez sábe guzori hañdiyóre hoibo de, "Ó Allah, añí Baluhali wana maze ilmir madrasar maze hefzo goribar cót, fonná goribar cót, ar bafe are cónibare madrasa zaibar cót, góror maze tiya nai de, hottú udár gori ekká 50 tikka di. Ó fut, zago, ar bafe are matár uore nise asíl. Ó fut, ulle zani górot tiya nai de. Un furai gele, ó fut, kó mari, za, ze, mari, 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 tolla tiya di felaiyum." E hoi ar bafe are nise asíl, mosá durai dil. Ar bafe are beci duk gori fonná foraiye. Añí zaro zagi raikkilam itarar maze. Ar beci duk gori zagi raikki de, itarar fuaindóre beinna suzi maki di fonná di belai. Añí bakka de gele mottor, ar baf dil de zagir. Ar bái uggwá kemfor baire Kenaniyat zaiyóre, Amirabad zaiyóre, birik filar maze, It bana de melo sori gori. Ar bái, it are dabe dabe kol gori gori hoito de, ó bái. Gorib maincór fua buli, ó bái, namok hára no goris. Ó bái, tui cúndor gori fonná for. Thiañ laile are hois. E hoi, ar bái, ar himmot dini fonná foraiye. Ar bái, dui tin mac bade intekal óiye maze. Añálla dubbar horainto, longi ainto, sendal ainto. E? Ar ustad ókkole soman nomaz beton no failiyo. Raitto 3:30 baze añára dahá di fuainta, ar gúmottú tuli di fonná foraito, sobok funito, fara funito. E? Edin duk gori, ó Allah, añí tor Kuranor hefzo gori faijjí de, añár Zakiror mehénnot asé, añár bafor mehénnot asé, añár báiyor mehénnot asé, añár ustador mehénnot asé. Allah, e Kuran ibá duniyar maze hefzo gori faijjum maze. Mone mone añí hoilam de, ó Allah, tui zodi more jonnot dos, añí añár ma baf sára, bái sára, Zakir sára, are modot goijjé ítara sára, añár ustad sára, añí jonnot no zaiyum buli mone mone wada goijjílam. Ó Allah, aijja tui añár guná maf gori di, jonnot dos. Añár ma baf, añár Zakir, are modot goijjé, Kuran kini dile, madrasar maze hefzo gori fari, fori bani dile, fori thiañ dile, uggwá Allar banda asé de. Ella manúic ókkol, ó Allah, jahannamot diba de, are jonnot dile, añí jonnot no zaiyum, jonnot no zaiyum. Etún maze Allah hoibo de, ó fua, tui enken salak. Tui ki hoibi de no zani, إن الله عليم بذات الصدور. Tor sinat ki guzori de no zani. Tui ken hosai sai daki de. Tui enken salak fua, za. Jahannamot tui harare ana bori liya goi. Fua Allar adalot jahannamot zar basi basi ere. Fuare ze ze modot goijjé fonná goribar somot. E manúic beggúnore dahái ane Allar muúntu tiyai gorai dahái dibo, Allah, iba, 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 iba. Etún maze Allah hoibo de, ó banda, tuáñrar gunar sababe tuáñra jahannamot gila goi. Kintu fua ibá e suarir gorór duara tuáñrare jahannamottú nelai anni. Ó Abesor ma baf, Abesor Zakir, Abesor bondú, Abesor ustad, Abesor báiyain, Abesore modot goijjíla de, farilla disi báiyain ókkole, tuáñra beggún gobá táikko, añí Allah tuáñrar zibonor guná maf gorí dilam, alhamdulillah. E Abes sáb ibáre muúntu di tuáñra fisi fisi beggún Kuranor ganda átot loiyóre jonnotot zogói, alhamdulillah. Iín hádis corifot asé né? Mató na. Rosule formaiye, "من قرأ القرآن فاستناره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار." Abes sábe suwari gorí gorí nizor gustir bútottún 10 fua maincóre jonnotot nizai faribó, alhamdulillah. Buijjó né, onorá buijjó? Abar buijjó né? Eddur no, añí onorá arekkán hotá hoi. Ere añárar bolok madrasa ene sari rattú manúic morer né? Maik bilkul no baijjé. Maik bilkul no baijjé. Bái o dustó buzurgó, ele atrafot manúic morer né? Mató na. Manúic morile añára madrasar muhtasim sábore, sodor sábore, alim sábore, toki sábore, mufti sábore aiyóre, ó bái, muhtasim sáb ze, añár mama mori giyé de. Uggwá talim fora don asé mosjidot, uggwá hótom fora don asé, hoi, huzur, muhtasim sáb ze, 10 baze añár mar jonaza óibo ze, onekke fuain loiyóre jonaza zaiyóre ze, hoile, muhtasim sábe madrasat talim fora di, hótom fora di, 10 bazibar age jonaza thaim di dibo, 10 baze, 10tar age ar muhtasim sábe fuain beggúnore dahai bel mariyóre nelai, gonda di nelai, huzur tará beggún loi, fuain ól fori bandi bandi, sur bandi bandi, sur dóri dóri, muhtasim sábor fise fise jonaza giyé de hoile, bái o dustó buzurgó, onorá hoi faro na, hádis corif maze asé, Tirmizi corifot rewayot. Ze hono musolmanor murda mori zagói, ibar jonaza maze zodi 40 manúic házir óile, hoó manúic? 40 manúicor bútore zodi uggwá Allar banda nekkar táke, bála manúic táke, e bála manúic ibar tufaile murdar bóle zibonor guná Allah maf gorí di fele, alhamdulillah. Zibonor guná ki di fele? Maf gorí di fele. Abaiyó, ó Baluhálir musolman, Tenghálir musolman, Hakimarar musolman, Kutubalomor musolman, muhtasim sábe gura fuain loi jonaza de, e gura fuain nabalek, hefzo goródde fuain ottú guná asé né? Mató na ze, e fuain ine ani boiccé mane Allar nurani foricté fat bisai de, de né naki no de? Mató na ze, Bái ó, hattá ki doriyar mazé gator abbis suwale foijjonto ze foriya fuaindor guná maf saibolla dua gore. Eilla fuain zodi jonazar mazé añár baf morile, añár ma morile, jonazat házir óile, e fuain inottu bále añár ma bafor guná Allah maf gorí dibo. Maf gorí dibo né no dibo? Te lage de ki óba diyar? Adiya bagan iyan asé de, añár ma baf morile, jonaza foribolla forinna fuain nide fare de, bagan zodi no táke, forinna fuain aibo né? Matá no de. شوخ گل را به گلستان شد خراب، بوی گل را از کجوری مر گلاب. شوخ گل را به گلستان سر گزیشت، نشنیدی پس بلبل سر گزیشت. Jalaluddin Rumi hoó de, bagan asé de, bulbuli asé de, bulbuli asé de, ma baf morile jonaza foribolla forinna fuain no de, bagan no táile forinna fuain no aibo, forinna fuain no aiyé de, ar bafe de ma mori gele goi, muúntu zagói, ar jonaza foitte zagói, forinna fuain hoçé faiba? Hoçé faiba? Etolla bagan rakón nan ekka ekka dorhar né beci dorhar? Ze? Islam dormo duniyat baki táibolla, Kuran duniyat baki táibolla, sáhaba keram ókkole modot beci goijjé né hom goijjé bái? Há? Iín añí honó tui thaimi giyé, 4ta bazi giyé azan di félaibo ehón. Añára añí hoi bacca ek lofzo. Aijja Arkanor zominor maze añára añárar ma bafore félai aiccí de ho bosór? Há? 6 bosór furai giyé goi, 7 bosór uiththé né? Mató na. Bái ó, decót aite Idor nomaz foriyóre fuare motorsaikel loi koborstanor hañsar maze motorsaikel eriyóre fuare átot dóri koborstanot tuli fuare deháitam de óito, ibá tor baf burar hobor, ibá tor ma burar hobor, ibá tor dadar hobor, ibá tor dadir hobor, ibá tor nanar hobor, ibá tor boddar hobor, ibá tor gura bur hobor, ói. Koborstan agagura de ekkuwa daiyóre, bafor cítantu boi, sura Yasin foittam de, bafor cítantu boi, Alhamdu Córif foittam de, Kul Huwallah Córif foittam de, sura Ikhlas foittam de. Accíl né eilla zomana? Ze? Aijja 6 bosór furai giyé goi de. Arkanor koborottu ma bafe dhak marer. ای که بر من می‌روی دامن کرا، بر سر اخلاص الحمد بخوان. Fut, cítantu boi ere sura Yasin foitte de, Alhamdu Córif foitte de, fut, tui hoçé giyós goi? Aijja 6 bosór furai zar goi de, tui mor hobor ziyarot no gorai, hoçé giyós goi de, fut? Arkanottu ma bafe dhak marer. E dhak marer de dhak marer. Ar zodi bafor fut óiye de óile mone raká foribo. Ar ma bafe Allah balai beci goijje né hom goijje? Mató na ze. Há? Bái dustó, aiyóre sommaze doroni aiyóre hoó de, añárar dara sombob no óibo, fuar obosta beci hóraf, fate zoriye goi, naki gular fuattí gasot zagói hoi no fari. Toratori tuñí Koksbazar nizo goi. Rator 3ta baze, CNG dai ani pulic gáñthi zai onumoti loi. Mare rator 3ta baze garit tuli Koksbazar nizai. No, ere no fare, abar sitane fati de, ere nizai. 10-20 din mehénnot gorí ore are ó aiyé de. Ai, ó bosór maze añár ma e kaka duk faiyé né, beci duk faiyé. Há? E duk faiyé de ma, fuadi bafe. Tiyan accíl de, goru accíl de, inore besi felai. Guda accíl de ibare 3 bosór lagu lagai. Ar bafe Allah tiya foisa hossa gorí. 2.5 bosór, 3 bosór mar dud hái no fari de. Letrogen hábai ore. Ar bafe are dini din borde insaf gorí ore letrogen hábai hábai dor goijje de baf. Háfez bana, moulovi bana, mastor bana, are zindigi gorai de baf. E ma bafe akálar zobinot aijja dhak mare, ó bou. Ma bafor nam dóri huzure waz goijjíl de, madrasar maze muhtasar tara soba goijjíl de. Tui kini gorí ó bou, tare añár nam maze 10-5 tiya di Kuran baki rakíbolla more kene tui koborottú surai no loli, surai no loli. Arkanor zobinottú ma bafe dhak marer. Marer né? Bái o dosto, buzurg. Bab maiya fua, bacca gori hamar dónore. Buzurgore fua bodda há de. Uggwá fuaye koborottú buzurgo, folana Saleh Madi rahmatullahi alai, one, baade añár maáre zaiyóre hóbor gán hoói no faródde na, añí koborot beci dukko. Buzurgo, eza maáre hóbor hoiyé, maáye hoódde añáttu honó fua no more. Maa foicá ola óiyore ai aicé, tori fuar hotá foórai felaiyé. Buzurgo, erohom, erohom, e saizor, e cokolor, eilla eilla fua uggwá tuáñttu agor beçar boitta moijjé né? E hoódde maáttu monot uiththé. Maáye hoódde, "Ó huzur, ói moijjé." Ettór mazé huzure hoódde, "Tuáñr fua koborot beci dukko, añáre fua dá eilla eilla hoó, añár maáre añár lakkán kessú sódka goitté hoó." E ói fuar monot uçí, fuar hotá de tuáñr maáre bafe, fuar hotá de tuáñr maáre, ó buzurgo ye monot gorí diyé. Ettór mazé maa guzori uçí hoódde, "Ó fut, toré dormar dordin feçot raikkilam de fut, óibar somoi duk faiyí de fut, 2.5 bosór duk háibar somoi honikka borar no lo de fut. Tui kiyá aijja koborot duk far buli hoi?" Maiyafua tuáñgor maa uçíyore hoódde, "Añár sompotti huzur, añár fualla dui hañdi zaga iín nizo." Buzurgo sábe loiyóre, íbar maa lar mosjidor maze to zomin wokf di felaiyé. Edin ratiya fuaye hóbor dé, buzurgo Saleh Madi, Allah onore behétor bodola douk. One añár maáre hóbor foóñsaiyóre, añár maaye añár namot dui hañdi zaga donor foóñti foóñti Allah añár zibonor guná maf gorí di, koborore molla behestor bagan banai diyé, alhamdulillah.